Uroe nyoe panas that mengenai isu péng 4 miliar. Lalu pun, Soe nyang panas that ngon péng 4 miliar? Na ka teuh. Nyang peutama kah, di kamoe ureuëng Aceh nyang masyarakat biasa nyoe biasa mantong pun. Hana menganggap nyan bahwa berita nyang hebat that nyang ka bi info dari kah. Karena kamoe meuteupeue peugah berita-berita hoax, ikah seakan-akan kah ka jeuet keu pahlawan nyang bi informasi keu masyarakat tentang penggunaan péng nyang hana layak. Hai that-that kah? Uroe nyoe ka meudaha lom. Ka peugah han sép péng ngon bloe tanoh ureuëng 10 juta. Pun. Soe nyang panas that ngon péng 4 miliar? Na ka teuh. Nyang peutama kah. Nyang keudua pasukan-pasukan kah. Nyang keulhèe awak Aceh nyang na i Malaya. Nyang keupeuet ureuëng nyang hana trok hun hinoe di Aceh. Nyang keulimong tim Ombus. Nyan ureuëng nyang viral. Di kamoe ureuëng Aceh nyang masyarakat biasa nyoe biasa mantong pun. Hana menganggap nyan bahwa berita nyang hebat that nyang ka bi info dari kah. Karena kamoe meuteupeue kah pih sumber hana jelas. Ada sumber kah ka teumé nyan? Uroe nyoe kah nyang peugah nyang lakèe meu'ah kah Teungku Abang Samalanga. Hah? Kan lucu kah nyan pun. Sertakan alat bukti, bèk hanya ka peugah-peugah berita-berita hoax, ikah seakan-akan kah ka jeuet keu pahlawan nyang bi informasi keu masyarakat tentang penggunaan péng nyang hana layak. Hai that-that kah? Uroe nyoe ka meudaha lom. Ka peugah han sép péng ngon bloe tanoh ureuëng 10 juta. Peue nyan curak? Ka peugah droe keu ureuëng bantu masyarakat. Bantu meudaha. Nyoe. Dan ka peuhayeue-hayeue droe keu inai Malaya. Oh, ureuëng aneuk buah kah peuék nyoe bos pon, oh, si On Bulèe dulu, nyoe kamoe akan beudôh di Malaya. Peue ka peugah haba meunan pih kah karena hideh di Malaya keuh. Ha? Nyan Aceh boh pane ka dijeuet toh ék nyan. Oke, bos pon.